teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore dimanapun anda berada. Teman-teman, hari ini kita ada 4 buah knalpot R-King asli Yamaha ya. Ini pakai tujuan siak ya teman-teman. Ada 4 biji ya knalpotnya. 4 biji kita buka dulu ya. Jangan lupa di subscribe ya, Daulailah Spian Channel. Oke, kita buka dulu knalpotnya. Oke. Output jatuh. Ya teman-teman, knalpot R-King ada 4 biji ya, yang akan kita kirim nanti ke Sungai Siak ya, Siak Pekanbaru Riau. Ya teman-teman, langsung saja kita belah knalpotnya ya. Dan ada satu lagi di rumah ya, knalpot Scorpio barusan selesai ya, paket kiriman dari Langkat juga. Teman-teman, knalpotnya dari Langkat juga ya, knalpot Scorpio nya. Ini ada 4 biji knalpot R-King. Jangan lupa di subscribe ya, Daulailah Spian Channel. Langsung saja kita belah dulu knalpot R-King nya.